arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Te Visākhaṃ sasevanam. Vippayuttapaccayā hetupaccayā purejātapaccayā āsevanapaccayā kammapaccayā āhārapaccayā vigatapaccayā na pacchājāte tīṇi na vipāke tīṇi. Vippayuttapaccayā hetupaccayā purejātapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā vigatapaccayā na pacchājāte ekaṃ na āsevane ekaṃ. Atthi paccayā natthi paccayā vigatapaccayā avigatapaccayā yāthārammaṇamūlakaṃ evaṃ vittaritabbaṃ. Paccayānupaccanīyānulomaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve sahajāta dve āyamaye dve nissaye dve upanissaye dve purejāte dve āsevane dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve indriyā dve jhānā dve maggā ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve atthiyā dve natthiyā dve vigate dve avigate dve. Na hetupaccayā nādhipatipaccayā ārammaṇe dve avigate dve. Na hetupaccayā na nādhipatipaccayā na purejātapaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve sahajāta dve āyameyya dve nissaye dve upanissaye dve āsevane ekaṃ kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve indriyā dve jhānā dve maggā ekaṃ sampayutta dve vippayutte ekaṃ atthiye dve nathiye dve vipāke dve avigate dve. Na hetupaccayā nādhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kammapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ āyameyye ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ sampayutte ekaṃ atthiye ekaṃ nathiye ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ sabbattaṃ ekaṃ. Na hetupaccayā nādhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kammapaccayā na vipākapaccayā na maggapaccayā na vippayuttapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ āyameyye ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ sampayutte ekaṃ atthiyā ekaṃ natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Na vippavipākānaṃ na maggaṃ navippayutta nasampayuttapaccayā sadisaṃ nāyadhipatipaccayā hetvā tīṇi ārammaṇe tīṇi abhigāte tīṇi nādhipatipaccayā nahetupaccayā ārammaṇe dve abhigāte dve nāyadhipatimūlakaṃ nahetu tumhe ṭhitena nahetumūlakasadisaṃ katabbaṃ. Na purejātapaccayā hetvā tīṇi ārammaṇe tīṇi āsevane tīṇi kamme tīṇi vipāke ekaṃ sabbāni padāni vittaretabbāni. Imāni ālikkhitesu pādesu tīṇi paññahaṃ. Na purejātamūlake nahetvā ṭhitena āsevane ca magge ca eko paññaho katabbo avasesāni nahetupaccayā disāni. Na pacchājātapaccayā paripuṇṇaṃ nāyadhipatipaccayā sadisaṃ. Na kammapaccayā hetvā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye tīṇi purejāte tīṇi āsevane tīṇi āhāre tīṇi indriyā tīṇi jāne tīṇi magge tīṇi sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi attiyā tīṇi nattiyā tīṇi vigate tīṇi abhigate tīṇi. Na kammapaccayā nahetvā paccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ āsevane ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jāne ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ attiyā ekaṃ nattiyā ekaṃ vigate ekaṃ abhigate ekaṃ. Na kammapaccayā nahetupaccayā nāyadhipatipaccayā napurejātapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jāne ekaṃ sampayutte ekaṃ attiye ekaṃ nattiye ekaṃ vigate ekaṃ abhigate ekaṃ. Avasesāni padāni etenupaññena vittaretabbāni saṅkhittaṃ. Na vipākapaccayā hetvā tīṇi saṅkhittaṃ paripuṇṇaṃ abhigate tīṇi. Na vipākapaccayā nahetupaccayā naadhipatipaccayā napurejātapaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve sahajāte dve aññamaññe dve nissaye dve upanissaye dve āsevane ekaṃ kamme dve āhāre dve indriye dve jāne dve magge ekaṃ sampayutte dve attiyā dve nattiyā dve vigate dve abhigate dve. Na vipākamūlake idaṃ nānākāraṃ avasesāni etanahetumūlakaṃ. Na jhānapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantari ekaṃ samanantari ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ kamme ekaṃ vipāke ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ attiye ekaṃ nattiye ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Na jhānapaccayā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na maggapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantari ekaṃ samanantari ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ kamme ekaṃ vipāke ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ attiye ekaṃ nattiye ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Na maggapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantari ekaṃ samanantari ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ āsevane ekaṃ kamme ekaṃ vipāke ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ attiye ekaṃ nattiye ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Na maggapaccayā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na purejātapaccayā ārammaṇe ekaṃ anantari ekaṃ samanantari ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ kamme ekaṃ vipāke ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ attiye ekaṃ nattiye ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Na maggapaccayā na hetupaccayā saṅkhittaṃ na vippayuttapaccayā hetuvā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye tīṇi āsevane tīṇi kamme tīṇi vipāke ekaṃ āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge tīṇi sampayutte tīṇi attiye tīṇi nattiye tīṇi vigate tīṇi avigate tīṇi. Na vippayuttapaccayā na hetuvā paccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve sahajāte dve aññamaññe dve nissaye dve upanissaye dve āsevane ekaṃ kamme dve āhāre dve indriye dve jhāne dve magge ekaṃ sampayutte dve attiyā dve nattiyā dve vigate dve avigate dve. Navakaṃ. Na vippayuttapaccayā Navippayuttapaccayā, nahetvā paccayā, naadhipatipaccayā, napurejātapaccayā, napacchājātapaccayā, nāsevanapaccayā, mūlakampi nahetumūlakā sadisaṃ, nakammapaccayā, navipākapaccayā, namaggapaccayā. Imāni tīṇi mūlāni ekasadisāni, ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissaye ekaṃ, upanissaye ekaṃ, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, ñāṇe ekaṃ, sampayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaṃ, paccanīyāni anulomaṃ saṃsaṭṭhapāru, sampayuttapāru, paccayānulomaṃ vibhaṅgapāru, hetupaccayo. Kusalaṃ dhammaṃ sampayuttakusaladhammo uppajjati, hetupaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ sampayutta, tayo khandho tayo khandhasampayutta eko khandha dve khandhe sampayutta dve khandhe. Akusalānaṃ dhammaṃ sampayutta akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā akusalānaṃ ekaṃ khandhaṃ sampayutta, tayo khandha tayo khandhe sampayutta eko khandho dve khandhe sampayutta dve khandha. Abyākatānaṃ dhammaṃ sampayutta abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ sampayutta, tayo khandho tayo khandhe sampayutta eko khandhe dve khandhe sampayutta dve khandha. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhe sampayutta, tayo khandha tayo khandha sampayutta eko khandha dve khandha sampayutta dve khandha saṅkhittaṃ. Paccayānulomānaṃ saṅkhārabhāru suttaṃ. Hetavā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi anantare tīṇi samanantare tīṇi sahajāte tīṇi aññamaññe tīṇi nissaye tīṇi upanissaye tīṇi purejāte tīṇi āsevane tīṇi kamme tīṇi vipāke ekaṃ āhāre ekaṃ indriye tīṇi ñāṇe tīṇi magge tīṇi sampayutte tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā tīṇi natthiyā tīṇi vigate tīṇi avigate tīṇi. Akusalānaṃ dhammānaṃ sampayutta akusalo dhammo uppajjati nahetvā paccayā vicikicchasahagate uddhaccasahagate khandhe sampayutta vicikicchasahagata uddhaccasahagato moho. Abyākatānaṃ dhammaṃ saṃyutta abyākato dhammo uppajjati nahetupaccayā ahetukaṃ vipākābyākataṃ kiriyābyākatānaṃ ekaṃ khandhaṃ sampayutta tayo khandho tayo khandhe sampayutta eko khandhe dve khandhe sampayutta dve khandhe ahetukā paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ sampayutta tayo khandho tayo khandhe sampayutta eko khandhe dve khandhe sampayutta dve khandhe saṅkhittaṃ. Na hetvā dve na adhipatiyā tīṇi, na purejāti tīṇi, na vippajāti tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte tīṇi. Hetupaccayā na adhipati tīṇi, na purejāti tīṇi, na pacchājāti tīṇi, na āsevane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na vippayutte tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, sahajāte dve, aññamaññe dve, nissaye dve, upanissaye dve, purejāte dve, āsevane dve, kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve, atthi dve, natthi dve, vipāke dve, abyākate dve. Kusalo kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayā hetupaccayena paccayo. Kusalo hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayā paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākā abyākatavikiriyāya abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā upasamakaṃ katvā taṃ paccavekkhaṃti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhaṃti. Jhānārūḷhā hitvā jhānaṃ paccavekkhaṃti. Sekkhā gotrabhūtā paccavekkhaṃti. Bhūtānaṃ paccavekkhaṃti. Sekkhā maggaṃ rūḷhā hitvā maggaṃ paccavekkhaṃti. Sekkhā vā puthujjanā ko vā kusalo kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati cetopariyāyānena kusalacittasamaṅgissa cittaṃ jananti. Ākāsāyatanañca kusalaṃ viññāṇañca nātha kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññātāyana kusalaṃ neva neva saññā, na saññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā indriyabhidhāyānassa cetopariyāyānassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupagāyānassa anāgataṃ saññānassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā upasamatakammaṃ katvā taṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rogā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccanaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, pubbe suciṇṇāni assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassaṃ uppajjati, jhānāruṭṭhā hitvā jhānaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, jhāne parihīnaṃ vipaṭisarissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āhāramaggo ruṭṭhā hitvā maggaṃ paccavekkhati, pubbe suciṇṇāni paccavekkhati, kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati, cetopariyāyānena kusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale niruddhe vipāko tadārammato uppajjati. Kusalaṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassa uppajjati. Akusale niruddhe vipāko tadārammatā uppajjati. Akāsayantāna kusalaṃ ñāṇañca tānaṃ vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatana kusalaṃ nevasaññāyatana vipākassa ca kiriyāya ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā cetopariyāyānassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupagāyānassa anāgataṃ saññānassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalo dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādesi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati, domanassa uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassa uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacca uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cekkhā pahīne kilesā paccavekkhanti vikkhambhiti kilese paccavekkhanti pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vippassanti cetopariyañāṇena kusalā cittasaṃyoge ca cittaṃ jānanti akusalakkhandhaṃ cetopariyañāṇassa pubbe nivāsānussati ñāṇassa yathākammapaggaṇanassa anāgatassa ñāṇassa samārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āhārapahīne kilese paccavekkhati pubbe samudāciṇṇe kusale kilese jānāti akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati cetopariyañāṇena akusalacittasaṃyoge ca cittaṃ jānāti. Cekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti kusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati akusalaṃ āsvadesi abhinandati etaṃ ārabbha rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati vicikicchā uppajjati uddhacca uppajjati domanassa uppajjati akusale niruddhe vipāko tadārammaṇatā uppajjati akusalakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbe nivāsānusayañāṇassa yathākammapaggaṇanassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āhāraphalaṃ paccavekkhati nibbānaṃ paccavekkhati nibbānaṃ phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Āhārā cakkhu aniccato dukkho anattato vipassati sutaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpaṃ sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipāke byākate kiriye byākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, divāya sotadhātu saddaṃ suṇāti, cetopariyañāṇena vipākā byākatā kiriyā byākatacittasaṃyoge ca cittaṃ jānāti. Ākāsāyañcanatā kiriyā viññāṇassatā kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanā kiriyā nevāsaññāyatanā kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuvijñāṇassa ārammaṇapaccayo, enapaccayo, saddāyatanaṃ sotavijñāṇassa gandhāyatanaṃ ghānavijñāṇassa rasāyatanaṃ jivhāvijñāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyavijñāṇassa ārammaṇapaccayo, enapaccayo, abyākatakkhandhā indriyabhidhāyatanañca cetoopadiyatanañca pubbenivāsānussatisaññāñca anāgatasaññāñca āvajjanāya ārammaṇapaccayo, enapaccayo. Abyākatadhammā kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayo, enapaccayo, seko phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa devābodhanassa maggassa ārammaṇapaccayo, enapaccayo, sekkā vā puthujjanā kusako aniccato dukkhato anattāto vippassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpaschande gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipāke abyākate kiriyā abyākate khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbena sotadhātuā saddaṃ suṇanti, cetopadiyattanena vipākā byākatā nīnāni byākatā citte samuṭṭhāno citte samuṭṭhāno cittaṃ jānanti. Abyākatakkhandhā indriyabhidhāsaññāssa cetopadiyattanassa pubbenivāsānussati anāgatasaññāssa ārammaṇapaccayo, enapaccayo. Abyākatadhammā kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayo, enapaccayo. Cakkhuṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhaṃ uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanasso uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipāke abyākate kiriyā abyākate khandhe assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhacco uppajjati, domanasso uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayo, enapaccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādhi upasathakānaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā ruṭṭhayitvā jhānaṃ maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhā gotrabhūtaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, bodhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sekkhā maggo ruṭṭhayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayo, enapaccayo. Kusalo dhammo akusalo dhammassa adhipatipaccayo, enapaccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samāditvā upasathakāmaṃ katvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā ruṭṭhayitvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayā ārammaṇā adhipati, sahajātā adhipati, ārammaṇā adhipati, āhārā adhipati. Karūtvā hitvā maggaṃ karuṃ katvā āvecca kacchi paccavekkkhati. Sahajātā adhipati, kusalā adhipati, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātā adhipati, kusalā dhammā adhipati, khandhaṃ kusalā adhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇā adhipati, sahajātā adhipati, ārammaṇā adhipati, karuṃ rāgaṃ karuṃ katvā āsvadesi abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, diṭṭhiṃ karuṃ katvā āsvadeti abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātā adhipati, akusalā adhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātā adhipati, akusalā adhipati, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātā adhipati, akusalā adhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇā adhipati, sahajātā adhipati, ārammaṇā adhipati, arahattāphalaṃ karuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ karuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ phalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātā adhipati, vipākā abyākatā, kiriyā abyākatā adhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇā adhipati, sekkhāphalaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ karuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ gotrabhussa vedanassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇā adhipati, cakkhu karuṃ katvā āsvadesi abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpaṃ sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipākā byākate kiriyā byākate khandhe karuṃ katvā āsvadeti abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusaladhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo anulomaṃ gotrabhussa anulomā vedanassa gotrā maggassa vedanaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo anantarapaccayena paccayo. Kuṭṭhānassa aggo phalassa anulomaṃ desekkāya phalasamāpattiyā nirodhāruṭṭhahantassa nibbānasaṅgāya dānakusalānaṃ phalaṃ samāpatti anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo uppajjati. Akusalo dhammo byākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ kusalaṃ ruṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā byākatā kiriyā kiriyā byākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā byākataṃ kiriyā byākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgo āvajjanāya kiriyā unaṭṭhassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhāruṭṭhahantassa nibbānasaññāya.